Ерт купец Соболев нарта. Вот он салам да. Ремонт без обогания уже на мику потерям да ремонт обогания. Вот он канализация ларине. Берсинде аштран нарьёвала. Вот. Сизинче ел наверное без аварии сатравис. Тарганов да файдаст конечно юг я звонил для ларгабис. Нет шанса я забыл ответ я за анда без нит койдах и ниде. Стена ябыштырып. Ақша жоқ деп айтты. Плакатлар алса бастадық. Вот. Шул плакатларды асқа шынды мен әзірек шелгене башланды. Но мында қышкен, конечно, тұрып болмай. Бұл қышты біз, наверное, мында тұра алмағыз. Нық соқ ма? Бек соқ, бек соқ. 10 градус біздің қышкен ешіндегіне. Мында енді айтпейм дай, бұл кухнында вообще, білмей шәк градустар. Ашыр апшырғанда біз тұра алмаймыз. Бір 10 минут тұрсап, все, тоңа башыбыз. Вот. Кішкене біз киініп жатамыз. Грелка білен жылытамыз постельні. Ашы айтып жатамыз біз. Я, конечно, көрелер. Мы бі центр, центр. Міне, Құлғали мәшіт, мында біздің Кремль, мында біздің колхозный рынок, пожалуйста, центральный вокзал. Ну, центральный стадион. Бүтінісі мына шул тирәдә біздің мына бір үй тұра, шундай базар бұл. Үмітіміз шул универсиада. Шунан соң бізге версия берілер, бересе тан 15-16 жылға қоласыз деп айттылар. Міне туғандары бар кішілер мына қар кеттілер. Балалары білем, таш балалар тұрып болмай мында, бір салқын. Мен бара тұратын жерім жоқ, мен танысып айтып жүремін де, кейстік киіп қыш бойы үй ішінде. Вот. Канализация бізде ішлемей десек те болады, потому что слив жоқ. Суны ағызамызды түсіреміз дегендей. Тоже салқын, тоже площадкада. Площадкада даже батарея да жоқ біздің. Міне төсемелер нелерді бітіңіз көрдіңіз. Шіріп жата анда, түсіп жата. Шай айтып тұрамыз енді. Сіз қазір универсиаданың тезірек ұзып кеткенін күтесіз. Конечно, мен бір міне көңілі универсиада келеді, мен көңілімде міне радость жоқ. Чүнки анарда мен бір файда жоқ зарадан басқа. Бірақ сәйтсек универсиадаға кетті, ақша жоқ деп айтады.